Hi family members, apni khan bi sob manu bhal thakina na hope kuri ase. Moi bi ekdam bhal pa ase, Isor morom pra. Bishi ama baba khan aro kokai didi bhuni bhai khan bishi bhabna kuri thake. YouTube te poisa kinaka ahai, kiman earn kuri kena bishi jun enaka hutai bi huti aro bishi bhabna kuri na bi thakibo. Moi etu la olop apni khan opor te koi dibo. YouTube te poisa kina ahai koile toh sa bishi hobo lage na. Etu moi etia apni khan opor te video ani dia ase. Etu video te sa bishi hoise koile kiman manu para sai etu nishina ahai. Means toh ini kobi 1000 manu para moi laga video skip nukuri kena first to last tak saise koile toh tate olop poisa bhal pa ahe. Kile 1000 ba view kurile toh moi laga hisab te toh moi toh sida sidi koi dibole ase. Moi la hisab te toh moi ke 1000 manu para, 1000 manu para saise koile toh tate kiman ahai koile toh 5 rupees ahai. Aro ini US dollar ase koile toh 0.07 ase de. 5 toka ahe de 1000 view de. Moi laga hisab te enaka ase. Moikhan te toh YouTube te eni jani jai na. Aro etu toh YouTube nutun nutun aro purana opor te ase. Kunuba khan toh poila poila para khula khan laga toh ini kobi 1000 view de ini India la poisa ase koile 200, 300 ena bi ahi thakibo 1000 view de na. Enaka type te ase. Moi toh ki ase koile toh ekdam nutun ase na. Apni khan bi jani na ase. Iman experience bi nai video khan edit kura. Nohole toh kotha koa khan bi iman experience nathaka manu ekta ase. Etu karne moi laga 1000 view te toh 5 toka nishina ahe. Aro ini subscriber ini 1 lakh par hoi ja khan ke toh earning toh moina te bhal thakibo takhan te toh. Ini 30, 40 nishina toh enika hoi thakibo. 1 lakh subscriber par hoi kena thaka khan toh. Kile kiman subscribe kuri na ase takhan te toh ini video toh automatic pai jai na. Ini takhan la video toh ahi jai thake. Moikhan YouTube khulile first te toh ini dangor dangor YouTuber khan laga enaka video khan pai thake, tate toh enaka moikhan bi ki ase na koina phat enaka sai jai na. Aro ini below 50,000, 60,000, ini 1 lakh below thaka khan toh iman earning toh nathakibo. Every month toh napai thakibo. Ini YouTube te toh every month ena earning kura khan bi ase. Hodai moina te enaka service khan te ba khan nishina enaka bi ase de. Hoile bi YouTube la ki bhal ase koile toh niju la video khan ekdam bhal ba sa manu khan thakise, nohole aro bishi jon para saise koile toh service khan bi kam nai moi hisab te toh. YouTube te earning hisab te koa de moi. Kile moina te ini 1 lakh opor te, 2 lakh, 3 lakh opor te kamabole bi nijo opor te ase, aro nai nai koile bi bhal ba everyday na video khan update kura ke bhal ba sai na jaise koile 30, 40 toh ini moina te enaka pai jabole ase. Mane moi ke toh eta tak 30, 40 toh earning toh hua nai, ini moi din bai receive kuri na ase. Etu toh ini below 15,000, 13, 14 enaka receive kuri na ase. Moi eta tak YouTube te aha laga poisa toh. Toh ini kunuba ama baba khan aro kunuba sathi khan bi YouTube te khulibole mon, kiman earning ase na, etu jana piche te khulibole mon hoi kena bi thakibo. Etu karne koi dia ase. First te YouTube te poisa earning kuribole toh 1000 subscriber par kuribo lage. Aro watch time 4000 pongchise koile apni monetize kuribo pare. Etu monetize kura piche te Google AdSense pin kuri kena ekta ahai jai, US khan para pathai dibole ase ami khan te na. Google AdSense pin kuri na etu tu ki laga koi ase koile tu mane moikhan ATM card thake na, tate ATM card te moikhan number charta dhali do na bank te jai kena enaka pin generate kuri etu nishina ek pai kuribole ase. US khan para moikhan te ekta Google AdSense pin kuri na six number pathai dibole ase card te. Etu enter kuri dia piche te tu niju 1 month te US khan la dollar 100 pongjai dia piche te moikhan te poisa toh 100 dollar pongjise koile toh moikhan te moina te ahi jai. Nohole toh 100, 200, 300, 400 dollar kiman tak ek moina te kiman tak dollar kamabo pare. Tate laga poisa toh enaka ahi jabole ase. Lakh hobi, crore hobi, thousand hobi enaka ahi jabole ase. Hoile bi YouTube toh khuli kena monetize kuri dia piche te poisa earning nukura khan thakibo. Kile 100 dollar napongjile te nahe. Kunuba YouTube toh khuli na poisa toh kile aha nai na koina na bi hudi thake. Etu karne kita nijo laga 100 dollar opor te par hoi jabo, etu piche te moikhan te poisa ahi jabo. Aro YouTube la payment kita kita receive kurile toh date 21 to 26 major te YouTube la payment ahi jabo de, YouTube laga toh enaka ase. Aro YouTube la poisa kina ahai koile toh moikhan enaka video sai kena thaka time te advertise ekta ahai na. Advertise aha toh ami khan jani na ase, ini plains manu khan nohole alag alag US nohole alag alag country khan la kotha koa ahai jai, middle te nohoile first phale ahai jai. Etu skip nukuri na sai dise koile etu video te aro olop poisa te extra ahai jai, enaka type te ase. Aro tate comments bi bishi hobo lage, aro like kura bi bishi hobo lage na, ena type te ase. Ena hoise koile YouTube laga earning tu enaka bhal hoi jai. Kunuba manu khan aro khulibole mon hoi na thaka khan bi YouTube tu, moi hodai koi ase. Kile biya line te ase koile tu nokobole thaka, hoile bi bhal line te hoar karne moi enaka koi dia ase. YouTube khulibole mon hoi kena thaka khan khulibole try kuribi. Hoi, sorom bi bishi sorom pai. Kile niju laga kam thik nohoile tu niju kotha koa naparile tu na, ena type te ase. Moi bi kotha koa tu iman experience nai. Even apni khan bi jani na ase, moi la talking style tu kinaka ase na. Etu jani kena ase. Aro kobole mon hoa tu, eni khulise, khula time te negative comments eni ahai jai, aro positive comments bi eni ahai jai na, hoile bi negative comments te ena back nohobo lage ami khan na, kile koile toh biya bi face kuribo, bhal bi face kuribo, enaka ase. Aro ekta moi ene moikhan hard work kura laga ekta koi dibole mon jai ase, student khan la na. Eni school nedekha manu toh ajikali toh pai napabo na. Kile koile toh, ajikali class 10 aro class 12 exam dibole ase, final exam board dibole ase na. Apni khan te moi ekta kotha kobole mon jai ase. Apni hard work kuribole toh ajikali ase na, hard work kuribi. Kile apni study nukuri kena sathi khan logote enjoy kuri ase na, ida enjoy kuri ase. Hoile bi last te na, apni tita guti bhangabole ase de. Ida tita guti kun kun pra khai ase na. Tita guti kha means ida kun manu pra nokhomai kena, misi misa time waste nukuri na kun study kuri ase, takhan karne de ida tita guti khai ase. Last din de apni mitha opor te bi sobse mitha na bhangabole ase de. Aro repeat kuri ase, kun manu pra study nukuri kena ida enjoy kuri ase, last te tita wala toh apni pra bhangabole ase. Kun manu pra ida hard work kuri ase, study kuri ase, nokhomai kena sathi khan logote enjoy nukuri kena kun pra study kuri ase, last din te apni khushi pabo, etu din te apni mitha toh etu din te bhangabole ase na. Etu karne all the best class 10 and 12 khan te bi, aro kun kun pra study kuri ase, eni class A pra opor khan bi, apni khan te bi all the best. Study kuribo lage na, study nukurile toh eku naparibo, aro eku napabo na, study nukurile toh. Study kurile hi phone tak bi study kurile janibo na, phone dhuribole lak bi, aro study nukurile toh eku kuribole napara la ekta ase. Aro moikhan jani na lobole la ki ase koile, student khan te ekta kotha kuribole mon jar, niju laga ama baba la poisa waste nukuri dibi. Kunuba ama baba khan toh ekdam dukh pai kena study kuribole pathai ase, hajira kuri na study kuribole pathai ase na, ekdam heavy kam kuri kena na pathai ase. Aro kheti ja khan bi, aro hajira ja khan bi, din bhal biya upai nathaki kena kam kuri ase. Etu kun karne kam kuri ase? Apni karne, moi karne enaka kam kura ase de koi na study bhal para kuri kena etu bi koi dia ase. Aro apni khan opor te YouTube laga etu poisa pa khan etu apni khan opor te koi dia ase. Aro next video te log pabo. Kunuba jodi notun manu para sai kena ase koile toh morom para subscribe kuri dibi, share kuri dibi, aro moi laga WhatsApp number bi di dibo yate na, screen te etu bi koi dia ase. Thank you everyone. God bless you all. Bye bye.